Longest time, my people. I greet una. My eyes still swell up. How una dey, how body? Anyway, 1 week break now I go. If una notice, una go know say for the past 1 week, I no upload video. My eyes still dey swell like person wey just dey finish cry. I greet and I thank una for una likes, prayers, and everybody wey called me say, "Ah, we notice say you no dey upload videos." Now thank you, I appreciate. I get the reasons why I go 1 week complete break. Anyway, let's get started. Welcome back. I welcome myself again officially. So today I want to discuss very, very important topic. And una know say as I just come online now, after a week, I wan break the internet again with wetin one woman just do. The friend of the late man just shared a video and the pictures of how married couples, the wife just stabbed the husband to death. So many issues like this on social media made a trend. The one that happened recently was the one the lady pour hot water, pour complete hot water for her husband body because she read some messages from the husband phone wey ladies sent to him. But I see say that will not be enough reasons why you go pour hot water for somebody's son body because you found out say e dey cheat on you. This couple now, she stabbed her own husband to death because he was cheating, because she found out say e get another woman. Killing, pouring hot water, even say you carry knife, cut the cassava comot in between the leg of the men, e no go stop them from cheating. We need to trash out things wey dey cause these abusive marriages and marriages wey dey lead to death. Either na man kill woman or woman kill man. So far death dey for inside. Then we need to avoid them. We need to avoid it. Marriages these days don't last because there is no love. Marriages these days don't last because we compare our marriages or compare our partners with people wey we even better than them. Marriages don't last because of tiny, tiny things, things wey we supposed to fit avoid. See, now you kill your partner because you find out say e dey cheat on you, either man or woman. Pour hot water, stab, destroy the man things, go break him cars, do all kinds of things. Marriages no dey last because we no love ourselves. Love na one thing and understanding too na one thing, trust. You kill the man because he cheat on you. How many you fit kill? Wetin give you the mind say the next man wey go go for or wey go come for you, you no go kill am again if he cheat? You kill the woman because you see am with man. How many you go kill? I think say we need to build that thing with love. We need to build am with love first from foundation to avoid problems. She stabbed her own husband to death because of a misunderstanding. Yes, because people wey dey love, dey sweet, things dey work out, they dey happy every day. They no go just stand up, just stab some like kill. Na because the thing don dey sour, the misunderstanding don dey there. Na e lead to killing. We can avoid it. Maybe sometimes you need break. Sometimes sef, maybe you need Jesus. Yes, you need prayers. You need maybe, like, you need space for a while. No be killing. No be pour the man hot water, pour the woman acid, stab the partner or kill the person wey dem dey love for outside. E no go help. You need to work on your temper. You need to work on your love. You need to work on your relationship. You need to work on your ideas, your sense. Killing your partner because dem cheat no be the solution to broken marriage or broken heart, broken feelings. No be the solution. And if you think after the killing you go go free, you no go free, because the law will start from there, catch up with you, send you to some years in prison, death by hanging if you're not lucky, and you left your children behind. No husband, no wife. Wife, dem don carry am go. Husband, dem don carry am go. Whoever first kill, dem carry the second one put for prison. Your children just come stay, like, helpless. They go become orphans overnight because they get senseless parents, because they get people who cannot control their temper, because they get people who think say this partner no good, they fit get next better partner for outside. Who tell you that one? Marriages are not working these days. You kill your partner because he cheated on you. That is not the solution. You left him or her because he or she cheated on you. That's also no be solution to those kind of marriages. Please. That was my son. The solution to all these broken marriages, lack of communications, na wetin? Love no start from the, some people just jump enter marriage like they just see motor, they go, "Hey, stop me, drop me for that bus stop." No, marriage no be like that. Marriage need talking. When you are not Signs you need to visit a marriage counselor. Some people don't know when they need to visit a marriage counselor. When you are afraid to talk in a marriage, when affection is withheld as punishment, when you are talking but it's always negative, when you are not talking, when you keep secrets, when you are financially unfaithful, when you are living separate lives, when your sex life has been shifted significantly, when you argue over same little things over and over again, when there are ongoing relationship issues. These are the signs. This na when you're supposed to know say you need to visit marriage counselor. No be when the thing don turn bad. No be when una begin kill una sef, turn to abusive relationship, relationship make the atmosphere is full of hate speech, curse, abuse, nagging. "I will kill you today, you kill me tomorrow." No. We need to avoid all these things. We really, really need to avoid them. Some people don't know when they need help. I think say I don tell you now when you need help. And there are some things I also jot down as steps to fixing your marriage. Steps to fix your marriage or fixing your marriage. Sometimes people don seek marriage counseling, counselors, and still things are not working. How to rebuild broken trust. How to deal with "I don't love you." How to get over the past. How to forgive and be forgiven. How to avoid the separation. How to reconnect with your spouse. How to get your spouse to change. There are people lack so many things from grassroots, rather, their marriages. Ah, some will say they are 20 years in marriage, still things are not working. You lack love, you lack on the communications. There are little, little things now dey break marriages these days. People, marriages are not celebrating again. Dem no dey celebrate marriage. Marriage, no, people are not celebrating marriages again like before. Instead, people dey celebrate fornications. So many people don destroy marriages with their hands. So many people don make people dey afraid of marriage, as if marriage is a thing of sadness, like hell. No. God made it. It's sweet. But people don turn am to, like, just imagine person, you kill your partner because he cheated on you. You blind your wife because she cheated on you. You destroy their look so that they no go dey attractive to man again. You pour otota for the man body because you don't want anybody to collect him from you. At the end of the day, you dump him because e no go look good for you also. If your marriage don reach the one wey una dey fight, kill una sef, you need space. You need Jesus. Separation no be the answer. Fight, quarrel no be the answer. Nagging solve nothing. Pouring otota for the person solve nothing. Sometimes the problem of your marriage is na your family. Sometimes na just friends make dey keep outside. Why you dey keep friends wey never marry as a married person, either man or woman? Which kind of advice the person wan give you? Because the person no dey for your shoe, una no dey wear the same shoe. Marriages need endurance. Marriages need two people to understand, two understanding mind, two understanding head, two adults, not children. Marriage no be for children, no. Marriage na for adult mind, adult education. People jump into marriage and jump out. Today I'm married, tomorrow I'm not married. Five-star wedding. You use all the canopies on the world, in the world rather. Invite angels and everybody. 20-star marriage, all 20 million now una spend. Next year the marriage don scatter. Who scatter? Hey, my village people dey pursue me o. My papa sister o, my mama sister. You are the problem. You are the cause. You need help. You need Jesus. You need space for a while. Maybe just go break. Fighting your spouse no fit save your marriage. Go beat the woman, mean the friend, no fit save am. Go beat the man, no fit save am. Poison him food or her food, no fit save am. Magu, if you go cheat with somebody, make the thing catch am, make e hook for there. No be the solution. Instead, you cause shame for yourself. When magu don catch them finish, they go know say your wife dey cheat. It's a disgrace. Your children, it's a disgrace. Lack of communications too dey cause all these things. And if I marry, I go change am, or if I marry him, I go change him. You can't change nobody. Those characters dey there. Unchangeable characters na some people get. Some you can change, but most times you cannot change people. They are who they are. Let's avoid this domestic marriage violence, abi how una take dey call am. Men too dey suffer for marriage o, no be only women. The men sef na their own, they dey shame to talk am because how I want to tell person say my wife dey beat me, na shameful thing. They are still going through hell. For some women hand, make their hand be like a lap. They dey pana beat their husband. Their husband no dey fit shout. Now you go hear say woman sleep, e no wake up again. Who kill am? We no know who kill am. Im husband dey shame for the beat wey dey beat am for house. She no fit speak. Husband throw. Men too dey go through domestic violent, domestic marriages. Please, please, kill your couples, pour them otota, stab them, kill them, go fight their person wey dem dey cheat with. No go stop this domestic violence or these broken marriages. We should stop giving people wrong impression outside as if marriages is not sweet. It's sweet. It's still dey bitter too. Relationship, just boyfriend and girlfriend, dey sweet, dey bitter. Talk less of marriage, lifetime, for better, for worse. These days, I no tell you say if e worse, stay there o. If e worse, at least go give yourself space. get fresh air and come back. But if you see say na the one wey go kill you, waka. But mind you, where you dey waka dey go, no be say you still good, good pass your own. So think am. All that glittered are not gold. Good men dey, good women dey. E take two understanding mind. Kill him, pour am hot water, kill am. Like, e no solve nothing. You come go sleep for jail, go all your life, you don die for prison because you no fit control your temper, or because the relationship no even start in the first place with love. Na just dey manage, manage wetin people go talk. I go marry because my person don marry, because I'm not getting younger. Men, men, think twice. Make I stop for this place. I love una so much. Na only me na waka come. A word is enough for the wise. How they take put am? I don't know if I'm right. I miss all of una. 1 week break na I take just to calm my nerves. I don too stress myself. My mom dead really touch on me. I no even look like, see my eye. Tis well. I greet all of una. I thank una for una prayers. I go still dey wear black, like I said thing, until after the burial. Today I just apply small makeup for my face, make I for look like human being. Normally I no supposed to make up, but the too much cry, if I no make up, una go my eye for show well well. So I just, after all, my cry no go bring her back. She's gone. May her soul rest in peace. I love una so much. I thank everybody wey pray for me. God bless una. God bless una so much. I appreciate. One love. I no even fit laugh. If I laugh, e go be like say I dey cry. Make I close. Anyway, una thank you. Like I said, people, men and women, I beg una, fight no go stop man not to cheat o. I no give am food. I go make sure say I no go give am that thing. Una understand the between. You go suffer am o. You go make am come, marriage go kuku scatter. E dey among the ingredients. I no go talk to am again. Na him go first come beg me. Avoid am. No be competition una dey do. No be who go win, who no go win. Na partner una be. Una no supposed to waka, one no supposed to waka go front, leave one. Una dey waka together. No be competition. No be race. I no go tell am say I love you. My dear, you're doing yourself, either man or woman. I no go forgive am, or I go revenge. That mean do me, I must revenge. Why? Na your enemy him be. No, stop am. Na partner una be. Una need to love una self. Killing no go solve am. Men, do magu, make you catch the woman say e dey cheat. E no go still solve the problem. Please, we should avoid all this domestic marriage now, domestic violence for inside marriage. Who no dey scared, make people dey fear like say marriage no sweet. E sweet o. Abeg, if you need advice, counseling, contact me o. Forget say I be small person. Forget say my marriage na just 10 years o, 10 years. I go give you advice make you fit save your home o, if your marriage is. I go give you advice. If na prayer, I be prayer warrior. You need help. Some people need help. Some people need advice, therapy, counseling. You need them. Because is it normal for somebody to come stab him husband or stab him wife, pour hot water? It's not normal now. This person don turn half crazy. You need counseling. Before you get to this stage, you need counseling. Before una reach this stage, na problem, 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 problem. You need counseling, you need help, you need therapy. Contact Coco Mama. In fact, na my number. Make I just put my number for screen sef. Na my number be that. If you need help, you need somebody to talk to, I can be your friend. Talk, talk. No die with your problem. Your problems, rather. Please, before you kill your husband, before you kill your wife, think say if dem catch you, think say your children go ask you in the future, yeah, na you kill mama, na you kill papa. Think wetin you go gain if you kill the person. You no go gain nothing. Why you no stop am? Why you no change? Why you no avoid am? Why you jump into that marriage sef without love? Why you jump inside because people dey marry, I dey marry? Why you still stay there when you no dey work, when dem wan kill you? You go say, "Ah, make I stay o, ah, make I stay o. If I comot, wetin people go talk?" Why you jump enter the marriage? Why you come stay there when the thing no dey work? You need space, break, go break. I no dey encourage divorce o, because me, no devil, not even God sef go tell me say make I leave this marriage. Na him be say no be original God, na him be say na ogbanje God. No matter, we dey quarrel, we dey fight, we go settle am, nobody go know. Nobody go come settle me and my husband, never. Na how I take dey happy. How old I be? Na small babe I be. I don do 10 years for inside marriage and I'm happy. That no mean say we no dey fight o. That no mean say na every day dey sweet o. But I no go come tell you when e bitter, because you dey tell me when your own bitter. I no go come seek for your advice, make you come let me spoil my own, because everybody get him own for body. Please, my people, I beg una. No dey stab the men, no dey pour them hot water, no dey kill them, no dey cut that thing between their leg. Because if you no need am, another person need am. No dey pour the woman hot water for face because you wan disfigure her face. If you no like, another person like am. If na break una need, go break. If na prayer you need, contact your pastor. You need Jesus, make dem pray for you, make your brain calm down. If na counseling, go for counseling. I no tell you to die for the marriage o. And I still dey tell you say no enter if you no get love for the person. I wish una success. May God bless una marriage. Contact me if you need help, if you need counseling. I will give you my time, counsel you, talk to you. I go stop for this place. Na me, Coco Babe. Only me now waka come. And I thank una for una time, una prayers. I really appreciate. God bless una. My eyes. I no wan laugh. If I laugh, e go be like say I dey cry these days because my eye don run go inside. Make I stop for this place. I love una so much. Thank you.